Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, Munisípiu Viqueque, segunda ne'e liuhusi programa edukasaun sívika hodi introdús kona-ba prosesu eleisaun munisipál ba autoridade lokál no komunidade sira husi suku Makadiki, postu administrativu Uatulari. Komisáriu CNE destakadu Munisípiu Viqueque, Olávio da Costa Monteiro Almeida, esplika, objetivu husi atividade edukasaun sívika ne'e atu esklarese prosesu eleitorál ba entidade sira hodi iha koñesimentu ba preparasaun ne'ebé sei akontese eleisaun munisipál. Objetivu ba iha atividade edukasaun sívika ne'e maka ba atu esklarese objetivu ba iha prosesu eleitorál ninian ba iha komunidade sira. Liuhusi enkontru sira ho komunidade em jerál, ho estudantes, juventude, partisipasaun feto ninian, ho portadores defisientes, atu nune'e sira bele hatene kona-ba prosesu no lala'ok eleisaun ne'ebé ita atravesa liu ona eleisaun hirak liubá. I agora ita komesa hahú prepara fali para atu hasoru eleisaun munisipál ne'ebé mai. Tanba ne'e Komisaun Nasionál de Eleisoens tun fila fali ba iha komunidade sira, iha suku sira ne'ebé ita bele dehan katak sira iha kestoens, problemas balun ne'ebé iha hanesan suku Makadiki ne'e, dala ruma eleisaun sempre akontese, sempre problema ida rua. Iha fatin hanesan, Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Viqueque, António Rego Fernandes, relata kona-ba balansu eleisaun prezidensiál 2022, hahú kampaña to'o eleisaun PNTL, Viqueque rejistu kazu 10 resin, eleisaun parlamentár 2023, rejista kazu 23, no eleisaun suku PNTL Munisípiu Viqueque rejista kuaze 30 resin. Soma hamutuk ne'e iha 25, ne'e liga ba eleisaun de'it, ne'e. Iha 30 dias nia laran ita halo kampaña, halo eleisaun, maibé kazu iha Viqueque ne'e barak, ne'e, iha 25 kedas. Depois tama ba eleisaun suku ninian, ida-ne'e mós kazu lubuk ida, ne'e, 20 e tal, besik 30, besik 30, ne'e. Ida-ne'e mak hanesan balansu be eleisaun sira ne'ebé mak ita liu tiha ona, maibé liga ba dehan partisipativu inkluzivu ne'e, ne'e ita iha kazu, ne'e. Tuir loloos dehan ita dehan be partisipativu inkluzivu, ita hotu-hotu edukasaun sívika ne'ebé mak hanesan ita-nia be boot sira mai halo ne'e, hotu-hotu mai. Mai para ita hato'o, ne'e, saida mak la di'ak, saida mak ha'u-nia direitu, saida mak ha'u-nia devér, ne'e. Ita hotu-hotu konversa, ne'e, depois para hato'o, depois to'o ninia tempu ezekusaun karik, ne'e, labele iha problema. Iha biban ne'e, Xefe Suku Makadiki Afonso dos Reis Ferlimo agradese ba CNE ne'ebé sei hili suku Makadiki hodi realiza edukasaun sívika, tanba atividade ida-ne'e importante tebes ba komunidade sira, liuliu eleitór, atu sira bele komprende kona-ba eleisaun nian. Ha'u-nia akompañamentu ba oin, primeiru ha'u-nia agradesimentu ba CNE Viqueque, i liga ba nasionál, bele lori programa mai ami-nia leet i atu mós ba ami-nia komunidade, buat ne'ebé mak dehan katak sira oin ne'e. Tanba ne'e maka sosializasaun ida oin, atu habelar informasaun ba komunidade ne'ebé maka atu ba partisipasaun ba eleisaun ne'ebé agora mai, ba munisipál ne'ebé mak mai, i sira tenke inteira di'ak. Tanba ne'e mak oin sira-nia esplikasaun ne'ebé maka sira fó ba ami-nia komunidade, i ami-nia komunidade, i ninia dezeju ne'ebé mak sira hatene, atu partisipasaun presiza mós tenke hatene. Edukasaun sívika ne'e hetan partisipasaun husi autoridade lokál, xefe aldeia, xefe juventude no komunidade. Estudante sira iha suku Makadiki totál hamutuk na'in 140 resin.